Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв шайӗнче коммуналлӑ хуҫалӑх диктанчӗ акци иртет. 25 ыйтӑва тӗрӗс хуравласан сертификат параҫҫӗ. Чувашское пӗрлешӳре ҫак кунсенче ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлчӗ. Ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне ытти регионтан та туянаҫҫӗ. Арча, шӑрттан, ҫӑмха. Республикӑри тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсем кӑҫалхи конкурсра тӳресене мӗнпе тӗлӗнтересшӗн? Шупашкарта вырнаҫнӑ Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ 14 ҫул тултарнине сумлӑн уявларӗ. Хальхи вӑхӑтри медицина технологийӗсене куллен пурнӑҫа кӗртекен сывлӑх сыхлавӗн учрежденине тата самана таппипе тан пырассишӗн пӗлӗве ялан туптакан тухтӑрсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Чи малтан республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев реабилитаци тухмалли ҫӗнӗ медицина корпусӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Регион ертӳҫи ҫар тивӗҫӗсене тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ пӗрремӗш вунӑ пациента 2009 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ку сыватмӑш Сывлӑх наци проекчӗпе хута кайнӑ. Центрта ҫулсерен 45 пине яхӑн пациент консультаци тухать, 9 пине яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Хамӑр республикӑрисене ҫеҫ мар, ҫӗршывӑн 77 ытла регионӗнчен килекенсене кунта йышӑнаҫҫӗ. Центрта паян 600 ытла ҫын ӗҫлет. Хӑйсен пӗлӗвне вӗсем Раҫҫейри малта пыракан клиникӑсенче ӳстереҫҫӗ. Кӑткӑсран та кӑткӑс операцисене тӗрӗс-тӗкел ирттерме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Тепӗр тесен, пирӗн тухтӑрсенчен вӗренекенсем те чылай. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене наградӑсемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Патшалӑх Думин депутачӗ, медицина туризмне аталантарассипе ӗҫлекен ушкӑн ертӳҫин ҫумӗ Алла Салаева пуҫарнипе Пӗтӗм тӗнчери медицина кластерӗн лапамӗнче Раҫҫейри медицина центрӗн ертӳҫисем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Унӑн тӗллевӗ медицина туризмӗнчи ҫивӗч ыйтусене тишкерсе вӗсене уҫӑмлатасси. Святослав Федоров академик ячӗпе хисепленекен куҫ микрохирургийӗ тата Сколковӑри пӗтӗм тӗнчери медицина кластерӗ ҫӗршыври чи паллӑ центрсем шутланаҫҫӗ. Кунта туристсем паха медицина пулӑшӑвне илме килеҫҫӗ. Сколковӑри центрта ҫулсерен миллиона яхӑн пациент сывлӑхне тӗрӗслеттерет. Кунта ҫӗр-ҫӗр операци тӑваҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, ӗҫлӗ тӗл пулура туризм инфратытӑмне аталантарассипе ӗҫлекен комитетпа центрсене мӗнле пулӑшу кирлине сӳтсе явнӑ. Медицина центрӗн ертӳҫисем пирӗн ентешсем пулнишӗн мӑнаҫланатӑп, палӑртнӑ Алла Леонидовна. Ӗҫлӗ калаҫу тухӑҫлӑ иртнӗ. Пухнӑ пӗлӳ Чӑваш Енри медицина кластерне аталантарма та пулӑшӗ. Ҫӗршыв шайӗнче коммуналлӑ хуҫалӑх диктанчӗ акци иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ ырӑ пуҫарӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Диктант ҫырас тесен «Школа ЖКХ» текен приложение уҫласа илмелле те регистраци тухмалла. Эпӗ, сӑмахран, 30 ыйтуран 27-шне тӗрӗс хуравларӑм. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ куракан укҫа тӳлемесен управляющи компанин мӗн тумалла? Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен пӗрлехи пуху миҫе хутчен ирттерме пултараҫҫӗ? Диктантра ҫакнашкал ыйтусем. Хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеп, ҫавӑнпа та ыйтусем маншӑн пурте пӗлмелле. Ытларах вӗсем кил-ҫурта, нумай хваттерлӗ ҫуртсене ытларах тарифсемпе, унтан Тӗп ремонт тӑвас ыйтусемпе ытларах ҫав ыйтусем. Акцие хутшӑнакансен 30 минутра 30 ыйтӑва хуравламалла. Диктант тест мелӗпе иртет. Хуравланӑ ыйтусем патне каялла таврӑнса тӳрлетме те май пур. Ыйтусем ҫамрӑксемшӗн ҫӑмӑл пулмарӗҫ. Халӗ эпӗ 21-мӗш ыйту ҫине хуравлатӑп. Тестри ыйтусем маншӑн йывӑртарах. Нумай ыйтусем ҫине хуравӗсене пӗлместӗп. Квитанцисене хамах тӳлетӗп. Анчах та кун пек ыйтусемпе ахаль пурнӑҫра ҫыхӑнман. Диктанта пур кӑмӑл тӑвакан та хутшӑнса ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи пӗлӗве тӗрӗслеме пултарать. 25 ыйтӑва тӗрӗс хуравласан онлайн мелпе сертификат параҫҫӗ. Акци ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен иртет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Чувашское пӗрлешӳре ҫак кунсенче ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлчӗ. Ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне тишкерсе суйлаҫҫӗ, шӑнтаҫҫӗ. Ытти регионти хуҫалӑхсем те ҫӗнӗ йышши вӑрлӑхсен банкӗпе усӑ курасшӑн иккен. Акӑ вӑл чи кӗтнӗ, савӑнӑҫлӑ, хумхануллӑ самант. Хӗрлӗ хӑю кассанах хӑнасене «Чувашское» пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ йышши лабораторийӗпе паллашма чӗнчӗҫ. Кунта пӗрлехи технологи линине хута янӑ. «Чувашское» пӗрлешӳ ура ҫинче ҫирӗп тӑракан предприяти. Ҫӗнӗ йышши технологисене хӑвӑрт алла илме тӑрӑшать. Пӗр уйӑхрах ӑратлӑ вӑрлӑх туса хатӗрлемелли лаборатори хатӗрӗсене вырнаҫтарса лартнӑ, хута янӑ. Ҫӗнӗ технологи линийӗнче вӑй хуракансем кулленхи ӗҫ-хӗлпе питӗ кӑмӑллӑ. Автомат вӑрлӑх пахалӑхне хӑвӑрт тӗрӗслеме май парать. Биоматериала пакетсене тултарса тирпейлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Ольга Егорова палӑртнӑ тӑрӑх, ку предприяти тулли технологипе ӗҫе йӗркелеме пултарнӑ Раҫҫейри пӗртен-пӗр пӗрлешӳ шутланать. Искусствӑллӑ мелпе пӗтӗлентерессипе селекци енӗпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем йӗркелеме пултаракан пӗрлешӳ тесе палӑртрӗ вӑл. Хальхи йышши оборудовани туянма инвестици кредичӗ илнӗ ҫак хуҫалӑх. Регионти информаципе селекци центрӗ статуслӑ предприяти малалла аталанать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов. «Медиа-взлет» регионсен хушшинче иртекен фестиваль пуҫланни пирки кӑҫал Пичет кунӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансен шучӗ кунсеренех ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк корреспондентсен заявкисене йышӑнаҫҫӗ. Ӑҫтан тата мӗнле ӗҫсем ытларах килеҫҫӗ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма малтанхи пӗтӗмлетӳ тума пухӑнчӗҫ те фестиваль тӳрисем. Уйӑх ҫурӑ хыҫра. Конкурс вӗҫленсе пырать. Комисси пайташӗсем ҫамрӑк журналистсен ӗҫӗсене ҫичӗ енпе палӑртаҫҫӗ. Чи лайӑх видеопроект номинаципе халех чи нумай проект тӑратнӑ – 46. Чи лайӑх пичет изданийӗ, чи лайӑх пичет публикацийӗ те ҫирӗме яхӑн ӗҫ йышӑннӑ. Чи лайӑх аудиопроект тата чи лайӑх вӑрӑм статья номинацире проектсем сахал-ха. Шкулти чи лайӑх медиацентр тата социаллӑ тетелти чи лайӑх медиапроект та ӗҫсене йышӑнаҫҫӗ. Заявкӑсем тӗрлӗ хуларан килеҫҫӗ. Пӗрремӗш ӗҫ Крымран ҫитнӗ. Оренбург, Тутарстан, Мари Эл тата ытти те. Географи анлӑлансах пырать. Паллах, Чӑваш Республикинчи ачасем те пуҫаруллӑ. Хальлӗхе 100 ӗҫ тӑратнӑ. Вӑхӑт пур-ха. Пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗччен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен вара «Эткер» центрта ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Мала тухакансене саламлама Ералаш режиссерӗ Антон Михалев килмелле. Вӑл ачасемпе ӑсталӑх класӗ те ирттерӗ. Тӑван чӗлхесӗр чӑн-чӑн пӗлӳ ҫук, тенӗ чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев. Ҫитӗнекен ӑрӑва халӑх культурипе, ӑс-хакӑл пуянлӑхӗпе паллаштарас, тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тивӗҫӗн пысӑк пайне педагогсем пурнӑҫлаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте вӗсем хӑйсен ӗҫне епле йӗркелеҫҫӗ, мӗнлерех вӗрентӳ меслечӗсемпе усӑ кураҫҫӗ? Ҫак ыйтусен хуравне пӗлме пирӗн ӗҫтеш Юлия Адюкова тӑван чӗлхепе литературине чи лайӑх вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрне ҫитсе килчӗ. Театр вешалкӑран пуҫланать пулсан, вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗ вара ҫак пӳлӗмрен. Кунта пӑлхану, хавхалану тата ытти туйӑм та хуҫаланать. Тӳресене тӗлӗнтерме, ачасене кӑсӑклантарма кам шарттан илсе килнӗ, кам вара чӑматан йӑтса килме те ӳркенмен. Класс сехетне эпӗ пӗр слайд тумасӑр ирттерес терӗм. Мӗншӗн тесен хальхи ачасем вӗсем компьютерта та лараҫҫӗ, телефонсемпе усӑ кураҫҫӗ. Нумай вӗсем хальхи вӗсем телефон ӗҫне кӗрсе кайнӑ тесе теме те пулать. Усӑ курмалли ӗҫсем ман пӗтӗмпех чӑматанта. Ачасене ҫак чӑматантан кӑлара-кӑлара тӗлӗнтеретӗп. Алевтина Такинӑн асамлӑ чӑматанӗнче чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне кӑтартакан япаласем упранаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Иван Яковлевӑн халалне янраттаракан аудиохатӗр. Пуринчен малтан эпӗ сире чӗнсе калатӑп. Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ. Халӗ те акӑ манӑн мӗнпур шухӑшӑм сирӗн ҫиеле куҫрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн халалне тӑван чӗлхепе литературине пӗлӳ паракан кашни ҫынах хӑйӗн чӗринче упрать. Ӑмӑртура вӗсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче педагогсен урок тата класс сехечӗ ирттермелле. Канаш хулинчи виҫҫӗмӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Николаева ачасемпе калаҫма патриотлӑх темине суйласа илнӗ. Класс сехетне вӑл вӑйӑ евӗр йӗркелерӗ. Тӗрлӗ уявсем ирттеретпӗр, уроксем тӗрлӗрен ирттеретпӗр, интерактивпа усӑ куратпӑр питӗ анлӑ. Тӗрлӗ викторинӑсем, конкурссем пирӗн яланах шкулта чӑваш чӗлхипе иртеҫҫӗ. Эп ку конкурсра иккӗмӗш хут, пӗрремӗш хутра эп, шел пулин те, ҫӗнтереймерӗм, паян ҫӗнтерессе шанатӑп. Елчӗк тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлекен Любовь Адюкова шкулта 19 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупас тесен вӗсемпе пӗр хум ҫинче пулмалла, тет вӑл. Урокра вӗрентекен анне сӑнарӗ тавра калаҫрӗ. Ҫуркуннепе. Ҫуркуннепе аннене танлаштартӑм, хӗвелпе аннене танлаштартӑм тата хамӑн ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑмхапа анне танлаштарма пултарӑм. Вӗсем ҫакӑн аннен ӑшшине, аннен алли, аннен алли еплерех ҫемҫе иккенне туйма пултарчӗҫ. Хула шайӗнчи ачасемпе ял шайӗнчи ачасене танлаштарсан хула ачисем те япӑх калаҫаҫҫӗ тесе калас килмест манӑн пӗрре те. Конкурса муниципалитетсенчи 19 педагог хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче чӑваш, вырӑс тата мордва чӗлхисене вӗрентекенсем. Федераци шайӗнче ирттерекен конкурссенче пирӗн педагогсем хутшӑнса яланах е пӗрре, е иккӗмӗш, е унта ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑракан педагогсем пулса тӑраҫҫӗ. Эпир ниме пӗлтерет. Хамӑрӑн республикӑри шкулсенче вӗсене валли аталанма тата хӑйсен пултарулӑхне уҫса пама ну, тӗрлӗ лайӑх мелсем туса паратпӑр эпир. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче пултарулӑха, ӑсталӑха, тӑван чӗлхепе литература пӗлӗвне пур енлӗн те лайӑх кӑтартнӑ пилӗк вӗрентекене суйласа илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 48-мӗш шкулти Светлана Храмова, Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри Алевтина Такина, Шупашкар тӑрӑхӗнчи Мӑнал шкулӗнчи Анжела Московцева, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк шкулӗнчи Любовь Адюкова, Улатӑр тӑрӑхӗнчи Алтышево шкулӗнчи Ирина Долгова. Палӑртнӑ педагогсем пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ӑмӑртура малаллах тупӑшӗҫ. Вӗсенчен чи пултарулли вара Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Студентсем малашне практикӑна тӗрлӗ ҫӗрте ирттерме пултараҫҫӗ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен студентсене практика тӗлӗшӗнчен организацисенче, харпӑр предпринимательсем, адвокатсен пӳлӗмӗсенче, нотариуссем патӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Ку улшӑнусене вӗрентӳ ҫинчен федераци саккунне кӗртнӗ. Унччен маларах студентсем ун пек практикӑсене юриспруденци пӗрлешӗвӗсенче тухма пултарнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пулас специалистсен ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшас тӗллевпе кӗртнӗ. Кадет пуласси пысӑк чыс та мӑнаҫлӑх. Патриотла воспитани парасси паянхи шкулӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫак тӗлӗшпе вӗренӳ учрежденисенче кадет класӗсем уҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Архипов генерал-майор ячӗллӗ кадет шкулӗ ку енпе уйрӑмах тимлӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ шалти ӗҫсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта тӑтӑшах семинарсем, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ. Автомат кадетсен аллинче вӑр-вар куҫать. Ачасем пӑшал сӳтес, пуҫтарас енӗпе куллен ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Кунти вӗренекенсем пулас хӳтӗлевҫӗсем. Вӗсене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах кадет шкулӗнче ҫирӗп йӗркене хӑнӑхтараҫҫӗ. Кашни кун эпир саккӑр валли шкула килетпӗр. Сначала пирӗн Построени пулать, кайран эпир уроксене каятпӑр. Пирӗн кашни кун разный секци пур. Эпир ташлатпӑр, маршировать тӑватпӑр, вышивка пирӗн те пур. Кадетсем 17 сехетченех шкулта. Тӗрлӗ кружоксенче пӗлӳ илеҫҫӗ вӗсем. Сӑмахран, ют чӗлхесене тӗпчеҫҫӗ, хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме вӗренеҫҫӗ. Прием! Стоп! Да! Обезоружили, отпянули. Дошли. Колени. Головой переться. Поднимаем ножик. Тӗрӗс тапӑнма тата хӳтӗленме полици подполковникӗ вӗрентет. Кадетсене криминалистсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ, ҫар топографине тишкерчӗҫ, ҫул ҫӳрев йӗркисене Шупашкар урамӗсенче тухса тӗплӗн шӗкӗлчерӗҫ. Шалти ӗҫсен министерствипе те эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫав шӑпах ӗнтӗ кружоксене погонлӑ ҫынсем ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗнпе ӗнтӗ кашни мероприятисенех килсе ҫӳреҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пӗлме чи интересли, разговоры о важном пӗлтерӗшли ҫав мӗне те эпир ӗнтӗ вӗсене калаҫӑва чӗнетпӗр. Пӗрремӗш кадет класне ку шкулта 2007-мӗш ҫултах уҫнӑ. Халӗ вӗсем 27. Кадет юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – яшсемпе хӗрсене хӗсмете тата йӗрке хуралҫи пулма хатӗрлесси. Шкул саккинченех пулас профессине тишкерсен ӗҫлеме ансатрах пулассинче иккӗленмеҫҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче. Пысӑк чунлӑ шкул ачи. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Денис Егоров пирки ҫапла каламалла. Ҫамрӑк ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли парне хатӗрленӗ. Мӗскер? Кун пирки малалла. Денис Егоров 15 ҫулта. Вӑл Шӑмӑршӑри шкулта вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра хоккейла выляма юратать, йӗлтӗрпе ярӑнать. Ачан тӑванӗсен йышӗнче хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарнисем пулман. Тӗслӗх вырӑнне хума пултарни те ҫук. Апла пулин те Денис ҫак ҫул ҫине тӑрас ӗмӗтпе пурӑнать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ҫул ҫӳрев унӑн шухӑшне улӑштарать. Эпӗ аннесемпе кайса килтӗм Ульяновскине и куртӑм военный техникӑсем. И шутларӑм та каяс тесе кадетский класа. Шкула пӗтерсен эп каяп армине, арми хыҫҫӑн контракта. Контракта каятӑп, чтобы хамӑрӑн ҫӗршыва хӳтӗлеме. Патриот туйӑмӗ каччӑн вӑйлӑлансах пырать. Хальхинче вӑл тимӗр-тӑмӑр, кивӗ хут пуҫтарать. Уйӑх ӗҫлесе пухӑннӑ укҫана та вӑл салтаксем ҫине ярать. Эп пухрӑм металлолом, чтобы илме мотоцикл. Ну, мотоцикл илмерӗм, илтӗм тепловая пушка. Хамӑрӑн салтаксем валли, чтоб ӑшӑ пултӑр вӗсене. Эпир ӑшӑ вырӑн ҫинче ҫывӑрнӑ чухне салтаксем ҫӗрпӳртре. Сывлӑша автономлӑ ӑшӑтакан хатӗр вӗсене кӑштах та пулин пулӑшатех, тет пулас ҫӗршыв хӳтӗлевҫи. Ҫамрӑкӑн парнине ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне илсе ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Чӑваш эпосне манма парасшӑн мар. Республикӑра пурӑнакансене анимациллӗ фильмсем калӑплама вӗрентӗҫ. Ку енӗпе Чӑваш мультфильм пӗрлешӳ ӗҫлӗ. Шӑпах унта тӑрӑшакансем анимациллӗ кластер йӗркелеме культура пуҫарӑвӗсен президент фончӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем вӗрентӳ курссене йӗркеленӗ. Ҫутӑ пӳлӗм, компьютерсем тата хальхи йышши техника хатӗрӗсем анимациллӗ фильмсем калӑплама хӑнӑхас шухӑш-ӗмӗтлӗ ҫынсене кӗтеҫҫӗ. Ҫурхи вӗренӳ курсӗ шӑпах пуш уйӑхӗнче пуҫланӗ. Унта ҫырӑннисен шучӗ 16 ҫитнӗ ӗнтӗ. Ку вара ушкӑн пулнине пӗлтерет. Чӑваш Енре анимаци искусствине аталантарас шухӑш Данил Шаликовӑн тата унӑн ӗҫтешӗсен ҫуралнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗ пур ӳсӗмри ҫынна та хапӑл тӑвать. Вӗсене виҫӗ уйӑхра сценари ӑсталӑхне, графика дизайнне йӗркелеме, 3D мультфильмсем калӑплама вӗрентӗҫ. Чӑваш мультфильм уҫнӑ ҫын Шаликов Данил, вӑл или Юрьев ученикӗ. Унӑн халь вӑл унӑн ӗҫе аталантарасшӑн. Ҫакӑнта вӗренме килнӗ ачасем вӗсене аталану сӗнетӗп. Питӗ чаплӑ фильмсене кӑларма сӗнетӗп. Анимаци кластерӗн пайташӗсем мультишкулта вӗренекенсене наци культурин пуянлӑхне упрама вӗрентесшӗн. Ҫавна май пысӑк йыш пӗр ӗҫпе тӑрӑшӗ. Чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне тата унӑн эпосне тӗпе хурса мультфильмсем калӑплӗ. Ӑна ҫулталӑк вӗҫне хатӗрлесе пӗтерессе шантараҫҫӗ. Анимаци искусствипе кӑсӑкланакансем ҫитес вӗренӳ курсне ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫулла пуҫланӗ. Тӗплӗнрех интернет уҫлӑхӗнче, социаллӑ сетьсенчи чӑваш мультфильм ушкӑнӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.